Dieu est notre refuge. Bondie, li nou proteksion, nou refiz ek nou forteres. Bondie pe rod vinn to refiz, alor sa mesaz la, li zis pou twa. Psaume 18, verset 2 dir nou, L'Éternel, mon rocher, ma forteresse et mon libérateur, mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Kan nou pe travers bann moman bien difisil, nou pou trouv nou proteksion dan Bondie. Li pa les nou perdi ek li gard nou dan so lame pwisant. Pa per, pa dekouraze, li la pou nou. Anou priy li. Bondie nou sekour ek nou refiz. Nou met nou konfians dan twa. Kan nou santi nou pa an sekirite, twa, to protez nou. Kan nou santi nou feb, twa, to fortifie nou. Ranpli nou lavi ar to lamour ek to proteksion. O nom de Zezi, mo priye twa, Papa. Amen.